Te lo vo le tanto wo mai le tuoi le asama le asa. O le mana onga tu pito lava leo le tuoi a te tato. O lona vi inga. Mai tala ta vita o te ala usu sa ili ya te o. E sa ili lo mamanu. Sa ili lo pa ia. Fia inu lo loto ia te o. E nau lo loto e fia inu ia te o le nu nau mati e le ise vai. E fatu sa ina fa penale loto o tangata. A o ina tanto wo mai le tua tatou te o mai male ngao. Tatou te o mai male loto fia inu. Amene. Tatou te o mai te sa ili le tua. Ai sei fa manuia le tua ia te tatou. Sei tali le tua le ngā lala o tatou loto. Sei fa inu mia le tua i tatou i mele lei. A wai le aise meo leo langa ne wa tua ia te oi se mele lei. La langi nei na o mea whainga tāma pōpō ngā tatou te whtai ai. A whai mai Yesu. O te avatu ia te oi le vai ola e te le toi fia inu e o le ola e whaavavau. Aleluia. Ta upo te fia tala noa te hao nei o le vi inga. Our subject is about praise. What is it important? Le alo na taua. O le vi inga. Amen. Fai mai tala la fionga le tua ia Mose. Mose ia e fai al fale ftafai. Ai fa mule me manongi tono al fale ftafai. Awana I mate, awana I pe, awana I muta, awana I uma. So se taimi. O le manongi o le melea, e sola e se ai ngata ma aka rava mai le lata I le fale ftafai. That's a picture of the praise. Hallelujah. O le ata o le vi inga. Fai mai tala le tu spaia. O le manongi o le tatou vi inga. A ono mai whaatasi, whanau o le tua. Matutu whaatasi le vi inga o le tua. O le manongi o lau vi inga. Sola I se ai te moni manganga le anga. Hallelujah. Amen. Amen. E alanga le sola se ke mongi ka ko vi inga langa e fai kala pelo. Ai a fai mai le ta ele o tatou loto. Te ilo ta vita tangata fai vi inga. David is a man of worship. David is a man of praise. E o ale alo ta malo il fatto anga e vivi ai. Yo ole tu ta malo ma to leo ma moe vivi ia inga. So le failonga ina le tua se no fanga tatou te vivi ai. So se mea po se ava noa wa mai le tua tatou te vivi ai. Ia faonga ta tau le ava noa wa mai le tua tatou te vivi ai. E le nga to tono o falsa. Hallelujah. Elena tono al falsa langa I se vi inga tangata e langona I lo fale so se mea tatou te anga I e tauona e vivi I le tua fsili aisia le malosi na vatu le tua ia te oe le ola na vatu le tua ia te oe le tamau a inga vatu le tua ia te oe so se mea vatu le tua ia te oe ta tauona tatou vivi I le tua o tatou whaamanu ia te ia. Hallelujah. The praise
Awo tango vai. The B stand for power. Te tau na malosi. O le viinga i le mana. O le viinga i le whamalolonga. O le viinga e maua i le tali o lo manaonga. O le viinga e sawai le tu e whawheiloa in manaonga i ate oe. O le viinga e whamalolo i le tu e lo mai. O le viinga e sawai le tua. E tali i whawhita auli o so se mea. There is power in a praise. E iei le malosianga i le viinga. Fai mai tala le tua ia Yosua. Tau lava le oe whata milo le nuu. Awage iei se pisa. Awage iei se tau tala. Sa ilonga te whai atu e whamamanga la ia lea. Ale taimile na. Fai mai tala le fionga le tua. Whavalun whata milo le nuu o le tua i pā ia riko. Ile taimina whatanga i le tua na langa. O na pesele o le viinga tangata. Ai fai mai wa solo i lalo pā. Solo i lalo pā ia riko. Sili aisea. The power of the praise. Hallelujah. Ali ia o pau fatusa o meo ti a pololo si o soina i tatou. O le au paulo talanoi whawhitauni o leo langa. O au paulo talanoi whatia tamai o leo langa. A ona pesela o vi inga i tono whawhitauli. A ona vivi i le tua i tono mai. A ona tapua i le tua i le loto atoa. E le aise pae tu mai a te oe. E solo ia i lalo me le anga. Ave se ina i le tua. E whalau le leia le tua lo wala. Pe a whai e iei le malosianga i le viinga. E pese ai le tua i le aso ma le aso. Amene. Amene. There is power in a praise. Hallelujah. R stand for release. Hallelujah. Release. The word of God is in you. So we need to release the word of God within you. Elema faina mala malama ti Apollo. Pe a fai ngu tangata ele na tele tau tala ile malo sianga o le upo le tu le tonu ya te oe e fo I ai fa fitauli. To solve the problems we need to release the word of God within you. Hallelujah. Amen. Amen. Kango release le vinga le tua. I know what, be quiet. Hallelujah. I won't be quiet. My God is alive. So how could I keep inside? Hallelujah. How could I keep inside? I say, I don't know how fear come to be in all the tua. Ele ai se mete tau fear I don't know the in all the tua. War came a kawaya on a release of the in all the tua. I say if I am a man all the tua. Say if I go in on a paia. Say elangona faunga le tua. Say lunga yatoe. Say saule tua. A sau fa fitauli or tato wolanga. Need to release the praise of God. Hallelujah. Release. They say make it count fear if we go come. Ele se viinga moe. Ele se viinga mololoku. Ele se viinga morkangaka. Ole viinga mole tua. It's about time to release your praise. Hallelujah. Amen. Amen.
Awe ke kau fia ko kongo ele o se mea ko kingo oi. Awe ke kau fia ko kongo ele o se mea pa kingo ya ke oi. O le mea pa kingo i le kua. Waka kaunga release mai fafo. Le mamalu o le kua. Waka kaunga kangia mai fafo. Le paia o le atua. Wata tau ya te tatou. O le tatou tula i runga. Ma release le viinga o le kua. Se ilo maka maka mai le lalolangi ni makau kia o le kua le kako kapua iai. Hallelujah. A stand for anointing. Hallelujah. P, power. R, release. A, anointing. Hallelujah. Without the anointing of God, you cannot feel something new. Ale ele faunga le tua ilunga ya te oi e tele falongo ina se mea fau ilo loto ale ele faunga le tua ma ya te oi e tele falongo ina le mamalu le tua. Without the anointing of God upon each every one of us, you cannot feel something new and change. Hallelujah. Hallelujah. Mai tala tu spa Isaiah. The anointing to break every yoke upon our shoulder. That is the purpose of the anointing of God to come to dwell within you and to break every yoke and every burden upon us. That is the purpose of the anointing. Elo se faunga nga sawe ke wai oe. Elo se faunga me ke wai farsa. Elo se faunga me ke wai gofoa. Elo se faunga me ke wai lau. O le faunga nga mai ele kua. E ngau sia ile mainga ya ke oe. E ngau sia ile polonga nga ya ke oe. E ngau sia ai fa fika uri nga ya ke oe. E ke savali e mare saulo konga. E fa saulo ko ya ke oe. E fa malo lo ya ke oe. Anointing. Ke ilole mele wo yai. Wakelenga faile experience mea. Hallelujah. Kelenga fight poko masangi launga ingole upale akua. Wakelenga fight poko masangi loku. It's about time to seek the anointing from Father, from heaven, to lead us and guide us. To uyo tato manatu. Kau ke fiwe palunga luenga le kua yo kako manga kua le ola. Kau ke fiwe faile lo kua le kua yo kako mafau faunga le kupu. Aya whakanga le nganga le kua nga lue. E ke vai akue manguia. E ke vai akue kupu. E ke vai akue whapopo. E ke vai akue mai. E ke vai akue malolo. E ke vai akue manguia tangata aisea. Because of the anointing. Mai le kua selu papelu. E leo le fika. Ele ole malosi a ole nganga wa feka lai mai ya Jehova ali e ole ngaluenga le kuele fa le maso ele ole malosi ka ko ele ole poko ka ko a le falango lango ile nganga pa i ole kwa lead by the power of the anointing. Hallelujah. Hallelujah. I inheritance. Tata wasuli. O tata wa talii. O tata wa umanfata wina le taulea. O tata wa fana wale tua. Fa mai tala la fionga le tua. O le mele o te fai atua ia te o le fine mele tali o le tua. O tatou wa umana whatawina. Ele o le tino, ele o le toto manu. Aina whatawi tatou ele tua. Ilo na lo whatu noa. Ele te tau o tamawhai. Awa whai o e masuli whatasi makeriso. Ile malolonga male ola e whawawau. Hallelujah. Ele whatawina i tatou ni me pala. And the fatawi tato le alofa tu noa le toto leo Yesu na fatawai oe ali ia te fayatu ia te oe ele aise malo sianga o le lalolangi nei na te tau fia le malo sianga o le toto Yesu e mafia fia ako ngai do so si mea. Hallelujah. S, submission or submit.
Hallelujah. Hallelujah. Me le kelinga feio kanga kelisiango. If you kai uma le lo submit. If you kuku uma ilunga le lo submit. Ali ole olanga wa unga ile kue ke amaka mainga. E ave momo e fai matangata wa una lalo le stangata ona saule ole tu e fa e o ya te o ile taimi tala fe nga ya le tua ele o taimi ele o tato taimi ale taimi ele tu e fa e ya te o pe a fai te submit lalo le stangata. Hallelujah. Hallelujah. Ole I enter. Fale lore manguia. Hallelujah. Pai mai Yesu, unu fale mai ele fia lo wali. La una le I e fa maoni, unu fale mai ele fia lo wali. So le upunga ka ko ke fia fa longo yai, o le upunga ka ko ke fia fa longo yai le kaimi, o le kaimi o le ungo langi mo le taimi o nga tanga o me uma. Tatou te fia fa longo fai mai Yesu, a una le I e fa maoni, unu fale mai ele fia lo wali. O le ola mane manuia e whavavau, na saunia ele tua mo oe, na saunia ele tua mo tatou, na whai ele tua, mo oe whatua tua, ma alolo whatu ia te ia. O entalo e tatou lea, le ola mane manuia e whavavau, o saunia ele tua. Hallelujah. Amen. Amen. A salenta leilo tautala ya te oile me ta ole ifo tupua fa me tala to spaia a te faia mo se tua o tapo se fatu se me le langi lunga a te ifo ye a foi ta ona yai a wa ole tua fua ali e tasia tanga tata to te ifo yai na o ye over lo fio le langi o ia le na tato te tapua yai. When you come to the church and you bow down before the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. Tatou te ifo ile tua. Ole atana le tatou viinga. A tatou o mai fale talo le tua. Tatou o mai vale loto tasi. Tatou o mai male nganga tasi. Tatou o mai ole ainga tasi. Tatou te o mai fa manu ile tua. Ole taime tasi e o tatou loto. E fio mai le mamanu ole tua. E fa manuia ia te oe. Fa malolo ia te oe. Fa tula ia te oe. Fa savali ia te oe. So se fa vita uli o e go through ai. Ave ile tua. Ui ole tali o mea uma. Jesus is the answer. Hallelujah. Hallelujah. Awar kule ia le maso lau whaole tanga. Awar tule ia le maso le whaole le wala wingor kangaka. Wahor kai me saili le whaunga le atua. Saili le mamalu o le atua. Saili le pai o le atua. I lunga o tatou walawina. Ina ia tupula tatou malosi. Auna i le atua malona fina ngalo. Hallelujah. Na saule o le atua e whamanuia ia te tatou. Praise the Lord. Praise the Lord. Ki loa ngai atu Yesu I longa malanga whatupu tono Yerusalema. Ka awhena o wharesai o ka ngaka ngavi. Hallelujah. Ai whamerikala Yesu mwhai ango whakui mai ala langa mai e kiau. Hallelujah. O foi a kako a fai ngai sau fai foi que le loa vi le koa vai ngo fo ngai o ka fa ke wo vi ngai ke ngo fo e ma fai le ko nga fa nga ngo fo e ma ye lo no vinga pe a fai wo le lo tanga ta soi fua ona matala lo no fofonga e ave ile na fa time la na vinga ile tua. Praise the Lord. Tatou o mai le lotu, tatou te leo mai mani o tatou mamalu tonu I. Tatou te mai kau whafoio. E kako mai e suele paia o paia. Kako mai e suele mamalu o mamalu. Kako o mai e whaea le tua lea. Na watua le malosi a te oe. Kako o mai e suele le mamalu sili le ese o le tua. Se I wha mamaluina I tatou. Praise the Lord. Amen. Mai tala le fionga le alina o le loto mo walalo manuti mo moia. O te mafuta ia te ia. Fa
manuia le tua lo loto lavanga la unga boe. Pasau pat patemi a Yesu. Langa le short and sweet. Amen. Amen. Watu sungal vefau ya Mike. Sauni lo loto mo tato fa matunga.